Henko powder, sabun, Nirma, washing powder, shampoo laso a-meaning henlo, Henko, nelitum pu Kramsa sangho henlo la Henko. Henko a-company along, Henko a-company along lahenlo je kabonai abang lo. Je koson kopi, koson ma sabun me hino ma. Neli ke Tokbi sangho, neli men henlo Henko. Washing powder Nirma. Neli henlo amalik lo, ada company lo, lapu henlo neli company industry. Nanglitum tame lang tame. La, nanglitum jongsi, nangli ning hang hanghe pusitame, like ekta nangpidun ba lake nanglitum use lang lang o so sabun. Jongsi laso sabun nanglitum nangning dokde te use si jeno. Alamthe ke la-anchot lo. Lake washing powder de, masi. Washing powder. Thanda. Like nangpidun tu. Nangpulo nanglitum lahai ke neli gari anse lo. Neli, lapu Kramsa sangho, gari lapu Kramsa sangho, neli kangchethan dak nangpacho bebe, neli ke Tokbi sangho. Aphrang chot ke gate an ke. Ho lake, neli duster gari lo, ho pu ke duster. La neli plan pasang adim he, neli plan inut isi do por. Plan do. Nanglitum nai mathalo, je lapu nelitum lapu dress dress lason thai. Hala ke neli nangpaklangpo isi ade. Oh, isi neli mane ri along mane China along ahem a-dress nangli chevan do. La koila film ahem neli, ahem nanglitum theklong tahai po. Neli nangpaklangpo, hala henlo ahem. Neli nangpaklangpo, hala klangchun henlo neli hem. Bang. La klangchun theklonglo bang ilitum. Rat atum. Hala klangchun he. La klangchun lahenlo pu. Ahem lahenlo. Lapu amen ke Dildar pu. Dildar. Ini amen ke hedi. Ini amen ke Borsing pu. Ini bu rat asek, rat along ke laso amen Dildar, Dildar pu. Dildar. Dildar pu nangli dildar.com. Neli ke nangchethan dak dildar.com. Borhula.